Bu sono a quest'ora del mattino, chi sarà mai? Andiamo a vedere, buongiorno Buongiorno, sono Pingo Pallino, muori, muori, decedi Mannaggia, qual è il mob che è vicino? Landerman Mi stacco con un colpo Il creeper che fa la galleggiante Ok, oh, oh, oh Vabbè, mi faccio ammazzare Allora Legna, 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 legna Non c'abbiamo legna Perché io sono un genio e non mi è stato tutto a cuocere Ah, non tutto, non tutto Non mi esplode un creeper di fianco In parte sono felice, in parte esplodo Pure io Buongiorno, buongiorno Aspetti Vengo a salutare Salute Posso dormire, non c'ho mostri vicini Oh, finalmente Allora Abbiamo finito qua, quindi Procediamo alla nostra farm La farm di cose inutile Vieni qua No, c'è andato Vieni qua Aiuto Dov'è? Basta Ehi, chi? E' quello di Harrison Bocca larga Allora Vediamo se è cresciuto qualcosa qua nel frattempo Si sentono nel frattempo uova di polli che sbucano da noi Vediamo Facciamo riprodurre un altro pollo Almeno sono quattro polli Beh, fate un'altra pecorella Eh, si, un'altra pecorella La vedo dura Che malattie hanno per far uscire una pecorella Sono due gallini Ah, managgiamo Vai Allora Piazziamole due chest che non ho fatto Puntalmente Piazziamole qua Ci serve un'ascia E ci tagliamo qua su Tutta l'altra Get in wood Mi sembra che c'aveva un po' di legno Mi sono dimenticato io Mi pare strambo Ma non è Rocky Balboa Tu sei sicuro Mi hai fatto bene Ok Dai, poi tu pensi a Misti Però adesso Vieni con me Non fare la quercia Dai Dai Allora C'avevo intenzione di farmi Le fondamenta in Fondamenta che è un castello Se mi faccio una palizzata Cioè Una di quelle che sta sull'acqua Non me la faccio là In mezzo Non so Aspetta, fammi vedere com'è Lo tolgo direttamente tutto Sto blocco Tanto non mi piace Questo blocco Questo blocco di isola qua In mezzo Ai Pascore Si lo tolgo Non mi piace Allora Facciamo un entrato secondario Questo è utile come un entrato secondario Avete visto Non c'è più a nulla Allora Andiamo a fare i sette nanie Io sono l'ottavo Ma non mi puoi comparire così Che spavento Mi ha buttato giù Molta prezzi A palafita qua Altro che palizzata A restringutivo Non sto punto Eh vabbò qua È un dilemma Ma aspetta Io ho perso Metà del mio inventario Sbaglio Oltre che la mia piantagione Di Flax Ha messo a disi Ah no È esploso qua per acqua Ma perché Qua per acqua È vero Io c'ho ancora lì Come si è spiltata Sta roba Metà un po' qua Metà un po' là Allora Qua Dobbiamo spianare tutto quanto Perché mi serve tutta questa zona Non è proprio quella Canzone Dovrei velocizzare Teoricamente Roba No bello Questa canzone Non l'ho riconosciuta Inizialmente Ok Vai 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 Ah Stavo pensando No vabbè Ho di Di chiedervi Battute pessime Da scrivere Alexander Mai di nuovo Impazzivo Comunque Alexander Però vabbè Cioè nel senso Andava la felicità Assolutamente Però dopo Già di mio Sono pessime Poi Mettiamo anche a voi Di mezzo La proteose De la pessimità Allora Non so che dire So solo che devo romper tutta Questa isoletta Perché ci voglio fare La mia bella Cassetta Cos'è Cos'è Quello Buco Lo strambo Ehi tu Blocco Scendi giù Scendi giù Come fai Stai lasciando da sopra Non esiste la terra La parola Allora Buttiamo giù Questo Posso solo sperare Che dopo Uscirà tutto Bello Spianato Non esiste Ci sono La coesca Prespianata Sì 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 Grazie.